Go to Cutie. Okay, go to Cutie. Ekwe joḷọk wōt Anij en bōd ri tōl rein an Sunday school. Kobaḷọk kōrā in kamminen eo eo. Kōrā in eo kamminen eo. Eñin ro rej bōk eddoin Sunday school. Eṃōj, kile wōt kōrā in tikōn rein. Āinwōt letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōk ilo etaṃ. Ikōṇaan kile ro im kautiej ro ilo jọteen in rainin. Eiiet ilo kalimjek e, ak jejeḷā ke next time enaaj eṃṃanḷọk jān joñan. Im joḷọk wōt Anij en bōd āinwōt aō ba koba kōrā in eo kamminen eo ejako. Joḷọk wōt Anij en bōd. Ak iiō ilaḷ ñe ankilaan Anij, kōmij mour ñan e. Ekwe, enaaj eṃṃanḷọk jān joñan. Ewōr nōṃba ko ilo lep kein. 1 ñan 7. Im prize ko rej pād ie. Aolep naaj ettōr tok kōn plastic ko aer, im itok im make big amieañ lep, kokkotak ie. Jab bar lukkuun kokkotak bwe jeḷā an raṇe jet ak. Chair, chair, kōmieañ chair. Kile wōt tikōn in jemed eo me music. Kwōn ṇe jeḷā an plastic. Ekwe jeña juon plastic. Aolep, aolep ro rej Sunday school, itok im pāāk melia. No melia elōñ ke ijeṇe kwōj jibwe. Pāāk ie, ṇa ie. Bubui eban nōṃba 1, 2, 3, aolep tōtōro im ate. Eḷaññe kōrā tikōn rein bwe ren bar bōk kuṇaer. Ak jenaaj bōnbōn. Joseph eo, tikōn Joseph. Bwe ro rej bōk win ko, ekwe ṃokta jān aer naaj itok im bōki prize ko aer renaaj. Aikuj eṃṃan. Ta eo ḷe likao koba tūm. Ao, eo, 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 ḷain plastic. Ejjeḷọk ṃaṃa, ejjeḷọk baba. Ejjeḷọk bubu jiṃṃa, aolep rej make itok im pāāk eo melia. Raṇe me rejeḷā etetal. Bwe jejeḷā ke renaaj itok im bōki. Eṃṃan ke ippān aolep? Ekwe. Kakairir, koṃ jab wōn doon, bwe en elōñ an ḷọk. Pāāk mi ko jān ḷeṇ eo, ñe eñak bōkbōk lep eṃōj. Ba en tōtōr ṃaan ṇa bwe en. Ak ñe iba 1, 2, 3, 1, 2, 3, aolep ettōr. Pāāk, pāāk, pāāk. Aolep plastic eṇ bwe en ejjeḷọk aṃ lep ijeṇ. Ñe jibwe plastic eṇ im kattōr tok, en make. Lale bar kanne ippān ḷeṇ eo nejim, en make. Ñe ejjab bōkbōk lep eṃōj. Rainin aolep rej make ettōr tok im. Bōktok e ñan Jacob, Jacob ke ṃaantak. Aolep Sunday school. laḷ ṃōṃaan renaaj bar bōk kuṇaer. Kōrā, ṃōṃaan rein ippān kōrā rein. Aolep, aolep, ijanto kōm ke pād ijeṇe, ñe aolep en pād ijeṇe, ewe jinoe. Pukot tok. Etan, jab kwōpād ñan plastic. No, okay, pukot tok juon an plastic. Aolep ren lōñ aer plastic. Bōktok aolep Sunday school bwe aolep rej aikuj pād. Joḷọk wōt ad pād ippān aolep ṃaṃa ro me niñniñ ko nejier reñak tōtōr. Āinwōt kain eo an Bridget, joḷọk ad pād ippān jinen. Kain eo an Omelia, ebwe an Liaya. Enaaj eṃṃan, iiō ilaḷ eṃṃan. E? Kōnke āinwōt jekōṇaan lo aer make bōkbōk. Ak joḷọk bōd. Ejjab kōn jabdewōt ak jekōṇaan bwe jen make lo aer make. Ewōr ke Bridget Manila erri? Ak bōktok er, errā ṇe. Bridget, ea, bōkbōk lōk. Ejjeḷọk an plastic. Kwe, ḷọk jab kāālōt. Ekwe, jepin jinoe, ej pojak kāālōt. Ready? All Sunday school ready? Don't run. Hey, Sunday school, you know what? We have number inside the thing, okay? Number 1 to 7, okay? Okay. If you see number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bring it to us. Ejjeḷọk eṇ tōtōr, no run, aolep walk. Kōmieañ itok im pick amieañ, jab kōkkotak. Eñṇe, ekwe, ejjeḷọk an plastic, enaaj plastic. Ekwe, ready? Everybody ready? Everybody ready? Okay. Okay, walk, walk like a people. Okay, one, two, three. No run, no run. Right. Baba, ale, baba. Pick up, hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up, hurry up. Pick up, like, you know, baba. Pick up, pick up. Right, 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 baba. Joḷọk kōṃṃan bōk nōṃba kaṇe. Baba, baba. Ñe eṃōj aolep kōṃṃan jijet im lale elōñ ñan nōṃba. Eṃōj ke? Okay, everybody sit over here. Sit down. Sit. Sit. Everybody sit down. Wait, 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 wait. Jab kijer, jab kijer. One, one. Jab kijer, jab kijer. Ej jino kōn etan. Wait, wait. Everybody wait. Etan. Etan. Ekwe, Jerry Boy. Okay, Rube. Jab kijer aolep. Okay. More, more, open. Jab kijer in open e men kaṇe, wait. Oh, Eagle $1. Kabbokbok Sunday school. Oh, only $1. Kabbokbok ñan Jerry. Ak PJ. DJ. $1, kabbokbok ñan DJ. Candy. Candy. Ikōt ilo plastic number in jab bōtōl. Jab kijer in rūbūrūb. $2. Wow, Ika $3. Kabbokbok Sunday school. O, ej maat ke? Ej maat. Ekwe, eti ñan lab plastic ṇe. O, ṃōttan juon, ekwe, eḷak. Ekwe, ṃōttan juon. O, $4 an DJ. Kabbokbok Sunday school. Ekwe, eti aolep ñan lo plastic ṇe. Kurbeañ. Kurbeañ turn. Ñe eṃōj ke kōmieañ eti ilo plastic kaṇ amieañ. Jab kōkōṃ bwe en etal im ejjeḷọk an taḷa. Ñe emaat ke? O, kabbokbok ñan Kurbeañ. Okay. O, Candy aolep. Ekwe Monica. Jab kijer in rupi. Candy. Candy. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok ñan CJ. Candy aolep. CJ. $1. Jab. Candy. Candy. Kwōn kiiō? Jete aṃ? Wait. O, 2 taḷa. 2 taḷa, kabbokbok. Ak open e iaia ṃōk. Ñan e, ere ṇe an, ñan e, pink ṇe. Open e. Ṇa ṃōk Candy ke. Let me see, let me see. Let me see, let me see. No more? Warrrr. Ekwe ejjeḷọk an Taya. Candy wōt. PJ, kūr. Daniel. Āinwōt ñan kar kwe etal bwe etal paan eṃṃan. Ō, 1 taḷa, kabbokbok. Aolep Sunday school kabbokbok. Kabbokbok, 2 taḷa. Ewōr tokjān paan ṇe. Kenti. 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 Ba pād wōt ije. Kenti. Kenti. Ḷe eo. Eban ñan debin nōṃba ḷọk ṇe. O. Jete ṇe aṃ ta ṇe? Four. Kabbokbok ñan Daniel, emān an taḷa im juon an nōṃba. Ba jete ṇe an? Nōṃba 4. Nōṃba 4 im emān an taḷa. Ekwe, aō ta. Juon an taḷa. Okay, kabbokbok ñan Alta. $1. Kōm iọkwe. $1. No more. Kenti. $1, ruo an taḷa. Juon taḷa ṇe. Kenti. Bar jilu an taḷa. Kenti. Kenti. All Kenti. Okay, Kenti im $3. Kabbokbok ñan Miyoko. Okay, PJ. Ṃōttan jidik. Kenti. Men killep ke nōṃba ko rej pād ie. More. More. No more. Ekwe kabbokbok ñan PJ. Kenti wōt. Jeji. $1. No more. O, elōñ nōṃba. Kenti. Elōñ bar nōṃba. One number. Ñe, jilu an taḷa im ruo an nōṃba. O, elōñ an, ekwe ke eñin, no, no. Jiljino im jilu im jilu an taḷa. Kabbokbok ñan Jeji. Ḷatar, eṃōj ke kwe? Okay, you. O, kabbokbok, elōñ an Ḷatar nōṃba. Juon an taḷa. Kenti. Bar 2 taḷa, okay, okay, okay. Kōpeḷḷọk iaḷ e. Lale ṃōk elōñ ke nōṃba, jeḷā. Okay, 3 taḷa. Bar 4 taḷa. No more? Okay, kabbokbok ñan Lester. Juon an nōṃba im 4 taḷa. Okay, eḷap jān. Juon an nōṃba im 1 taḷa. Candy. Candy. No more. Eti ilo plastic kaṇe ṇe. Trash kaṇe, eti. Okay. Yeah, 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 no. Okay, kabbokbok ñan Lester. Jete ṇe, oh, Elgin, jete ṇe taḷa. Juon an nōṃba im jete ṇe. Juon. Emān ke? Ekwe 2 taḷa im ruo nōṃba. Ak leddik ṇe nejū ṃōk. Eṃōj ke kwōj jab kōp eṃōj. O, ej jeḷā ñan kōḷḷā ke. Okay, ta jen kar elepi. So, ekwe, jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Sunday school rein nejid im jibwid. Kiiō ñan ej kōjepḷaak ṃaik in ñan kōrā in tikōn rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt. Bōktok ito envelope ko. Okay, jen wōnṃaanḷọk wōt. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol kōrā in rikaki, jinen Sunday school, jibwin Sunday school. Im rikaki in im aolep ilowaan. Okay, jen wōnṃaanḷọk wōt. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kūr nōṃba kein an ajri rein. Im kōrā in tikōn in enaaj leḷọk. Tikōn, ekwe pojak kōn, pojak music. Bwe kwōn kōjañtok al kein an ajri rein bwe ren ebōtok im jineer im jibwier im jiṃṃaer im jemāer ren ebōtok ippāer. Okay. Okay, nōṃba 1. Nōṃba 1. Jenaaj kūr ñan Yaya, ej ba nōṃba 1. Ej swimming pool. Okay, jen itok ñan nōṃba eo kein karuo. O, ṃōttan tok jemāer ej in. Jemāer, jemāer. Okay. Nōṃba eo kein karuo, ajri eo ear wini nōṃba eo kein karuo. Daniel. Nōṃba 2, jenaaj kūr ñan Lester bwe en bōk win eo an. Ḷadik in an rainin nōṃba 2. Jenaaj bar kūrtok ajri eo emaat rainin nōṃba 3. Jansi. Jesi. Ekwe, bar jiṃwe tok pein jinōṃ im jemām bwe koṃeañ en kūr. Jenaaj bar kūrtok ajri eo me. Jenaaj kūrtok ajri eo me nōṃba 4. Kawinin eo an ke ej jāān. Daniel, nōṃba 4. Ekwe, aṃ floor ṇe Daniel. Koṃṃool tata. Win eo aṃ epād ilo aō. Armej remi naaj call e remi jilu. Win ko ami ke repād ilo jāān. Repād ilo wāween. Kōrā in jikin. Ak ebwe aṃ etal im ice cream ak. Eṃṃool tata. Eṃṃool bwe ñan ajri. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ṃokta ñan ajri. Ekwe, jenaaj itok ñan nōṃba 5. Ekwe, jenaaj kūrtok Elijah, eo ear jibwe nōṃba 5, im win eo aṃ ke jāān. Men eo kwōj tok tujo, koṃro jinaṃ, innām jāān eo aṃ ke. Music. Kaṃṃoolol Irooj. bar kūr ñan Jetsi, eo ear wini nōṃba 6. Ekwe, enaaj eñin kiiō ke ñan jemān. Jemān ej itok bwe Jetsi. Jemān eo aṃ ej itok. Irooj baba. Baba. Wilbur kab Charlie. Jemān kab jiṃṃaad, Ak kiiō nōṃba 7 ñan Elijah, ebar wini nōṃba 7. Ak jāān eo ej bar itok wōt, ak kajutak jeṃaṃ ro rej itok. Ebar wini. Kajutak baba. Aolep Sunday school eṃṃool, bar kaṃṃoolol aolep parent, parent ro raar program in an Sunday school. Ekwe iien in ñan letok ñan Sister L. Eṃṃan. Letok bwijin kabbokbok ñan ajri rein nejid. Ekwe kaṃṃoolol Irooj bwe etōprak eo jerbal.